Tanto ha llovido, viejo amigo. El guardabarros y el maletero comidos por el óxido. El resto de la carrocería a una cuenta. A ver qué hay bajo el capó. Está caliente. El motor ha estado en marcha hace poco. Bujías, bobina nueva. Y alguien ha estado trasteando con el árbol de levas. ¿Qué es esto? Alguien ha limpiado el ventilador y rellenado el líquido de frenos. Solo que... con agua. Nuevo, pero usado. Reciclado de alguna otra tartana. Vale, ya he visto suficiente. ¡Eh! ¿Pero qué? ¡Fuera de mi coche! ¿Qué? ¿Cómo? No, es mi coche. No. ¿Y cómo es que lo dejas en un vertedero? Es que se averió y... Lo abandonaste. Y ahora, por arte de magia, te acuerdas de dónde estaba. No cuela. Me he tirado una semana sudando la gota gorda para arreglar este montón de chatarra. Haber empezado por el motor de pasos. Habrías tardado menos. ¿Qué sabes tú? ¿Por qué? Porque está renqueante. Pero si le hubieras limpiado la carbonilla, habría quedado como nuevo. Mierda. Y yo cambié el regulador entero. ¿Ves? Solo el dueño conoce bien a su cuatro latas. Antiguo dueño. Ahora es mío. En cuanto termine de reparar lo básico, me largo de esta puta ciudad cagando leches. Pareces loca por irte. ¿Por qué? Si me lo preguntas, es porque no lo entenderías. Igual sí. Cuéntamelo. Joder, ¿qué hay que contar? Mira todo esto. Polvo, óxido, mierda y basura. No quiero vivir aquí. Ya no. Te compro el coche. Y con esos Edis podrás comprarte tu otro. Pero... si es una tartana. Sí, pero es mi tartana. Va, coge el dinero antes de que me arrepienta. Oh, Dios. Gracias. No sé qué decir. Pues piénsatelo. Yo me voy a dar un garbeo mientras. Como un reloj. A ver, no es un imán de chochitos, pero parece que rula perfecto. No lo sabes tú bien. Y espera a que le meta caña. ¿No temes que...? Bah, ¿qué cojones? Si yo ya estoy muerto. Písale, V.